الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа бицинеб буго дагьаб-макъаб жо гьава-нафсалъул хӀакъалъулъ. Бищун Аллагьасеги рихараб, бищун гӀадамазеги хирияб гьаваялъулги нафсалъулги хӀакъалъулъ. Гьеб бициналде цебе нилъерго хиралъи, Аллагьасда аскӀоб МухӀаммадияб умматалъул хиралъиялъулги цо гьитӀинабго къиса бицинаха. Цо нухалъ Муса авараг, гӀалайгьиссалам, вилълъун унаго цо нухдасан, гьесухъе киса ахӀарабали лъачӀого, цо рахъалдасан гьаракь рагӀулеб буго Муса аварагасда ахӀулеб: «Я Муса», – ил абун. Цинги: «فالتفت يمينا وشمالا ولم ير أحدا». Кваранихун, квегӀихун балагьанила Муса, щивниги чиги вихьичӀила ахӀулев. «ثم نودي الثانية يا موسى», цинги нахъеги ахӀанила кӀиабизеги. Гьанжеги балагьанила Муса авараг, гӀалайгьиссалам, кваранихунги квегӀихунги, гьанжеги вихьичӀила щивниги. Цинги даб хӀинкъи рекӀелъе рехун бачӀанила Мусал, цинги лъабабизеги ахӀанила гьединго: «يا موسى ابن عمران, я ГӀимранил вас Муса, إني أنا الله لا إله إلا أنا, дун вуго БетӀергьан Аллагь, дун гурони цойги жидее лагълъи гьабизе мустахӀикъаб щибго жо гьечӀо, цохӀо дун гуронил», – абун ахӀанила. Цинги Аллагьасул рахъалдасан букӀин лъайдал ахӀулев жо, «فقال لبيك». Цинги Мусаца ахӀанила: «Дун хӀадурун вуго, я дир БетӀергьан. Дун хӀадурун вуго, бице, тӀадкъай». Цинги «فخر لله ساجدا», суждаялде вортун анила Муса Аллагьасе. Хадуб Аллагьас ахӀанила Аллагьасул рахъалдасан: «ارفع رأسك يا موسى», тӀаде ворхайила, я Муса. Цинги ворханила Муса аварагги, цинги Аллагьас абулеб буго Мусадехун: «إن أحببت أن تسكن في ظل عرشي يوم لا ظل إلا ظلي فكن لليتيم كالأب الرحيم». Дуе бокьун батани, Муса, дир гурони рагӀад гьечӀеб къоялъ дир гӀаршалъул рагӀадулъ чӀезе, мун вукӀа ятимасе гурхӀулев эмен гӀадин, бесдаласе гурхӀулев эмен гӀадин вукӀайила мун. «وكن للأرملة كالزوج العطوف», къоролалъе, мискинай факъирай ятанани къоролалъеги гьелъул бетӀергьанчи гӀадин вукӀайила мун гурхӀулев. Гьелъие боцӀи-мал кьеялъул рахъалъ, гьелъие хьихьиялъул рахъалъ. «ارحم ترحم», мун гурхӀайила, я Муса, дудаги гурхӀизе вуго. Цинги хадуб абулеб буго: «يا موسى إنه من لقيني وهو جاحد بمحمد أدخلته النار». Щив чи вугониги МухӀаммад аварагасде, аварагасил абизе, МухӀаммадиде хилифлъун, гьесде инкар ккун, дида дандчӀван щив чи вугониги, дица гьев жужахӀалъуве цӀадаве лъугьинавизе вуго, я Муса. КигӀан гьев чи ватаниги Ибрагьим авараг, жиндир халил, жиндир гьудул, кигӀан гьев чи ватаниги Муса калими, дунгун кӀалъарав Муса ватананиги, МухӀаммадиде инкар ккурав чи дица жужахӀалъуве цӀадаве лъугьинавизе вугин абулеб буго. Цинги Мусада гьелде щвезегӀан лъалеб букӀинчӀила МухӀаммад щив чи вугилали. Цинги: «إلهي ومن محمد», я дир БетӀергьан, щив гьев МухӀаммадили гьикъанила Мусаца. «قال يا موسى وعزتي وجلالي ما خلقت خلقا أكرم علي منه». Дир кӀодолъиял хӀаги, дир тӀадегӀанлъиял хӀаги, абулеб буго Аллагьас, дица вижинчӀила гьесдасаги дие хирияв чи. «كتبت اسمه مع اسمي في العرش», дица гьесул цӀарги хъванила дирго цӀаралда аскӀоб гӀаршалда. ГӀаршалда тӀад дирго цӀаралда аскӀоб хъван бугила гьесул цӀар. Гьаб зоб-ракь бижилалде, бакъ-моцӀ, щибниги жо жинца бижилалде цебего жиндир цӀаралда аскӀоб гьесул цӀар хъван бугила жинца. Нахъеги абулеб буго Аллагьас, жиндир тӀадегӀанлъиял хӀаги, Алжан хӀарамаблъун гьабун буго киналниги халкъалъе, гӀаламалъе, гьенив жанив МухӀаммадги гьесул умматги лъугьизегӀан. قال موسى: ومن أمة محمد؟ Цинги Мусаца абулеб буго: «Щалила гьел МухӀаммадил уммат абурал чагӀи?» Цинги Аллагьас абулеб буго: «هم الحامدون يحمدون صعودا وهبوطا», гьел ругила жиндие рецц гьабулел чагӀи, жал эхеде рахунагоги, гӀодор рещтӀунагоги, وعلى كل حال يشدون أوساطهم ويطهرون أبدانهم, щибаб хӀалалъулъ гьез жодор ракӀалги рацӀцӀад гьарулила, чурхдулги рацӀцӀад гьарулила, къад кӀалалги кколила, къаси тӀаде рахъун гӀибадатги гьабулила гьез. أقبل منهم اليسير وأدخلهم الجنة بشهادة لا إله إلا الله, кигӀан дагьаб жо гьез гьабуниги, гьебги жинца къабул гьабизе буго, гьабула, дица гьелги гьезул цохӀо ла илагьа иллаллагь абураб калимаялъе гӀоло алжаналъеги лъугьинаризе руго гьел. Цинги гьес абунила: «إلهي اجعلني نبي تلك الأمة», жив гьавейила абулеб буго Мусаца гьеб умматалъул авараглъун. Бегьулеб батани, жив гьавейила гьезул авараглъун. Цинги Аллагьас абулеб буго: «جعلت رسولهم منهم», гьездасан гьавунила жинца, гьезда гъорлъанго вугила гьезул авараг, мун гьавуларила. Цинги абулеб буго: «Гьедин батани, жив гьавейила гьеб умматалдасагӀаги», Мусаца. Гьеб умматги дуда бихьизе гьечӀила абулеб буго Аллагьас. Гьел даб нахъа кватӀун рахъизе руго, ахиралда рахъизе ругила. Гьелги дуда рихьизе гьечӀо, يا موسى، ولكن سأجمع بينك وبينه في دار الجلال. Кинниги гьезул аварагги мунги жинца Аллагьасул рокъов, ай алжаналъул данде гьаризе ругила кӀиявго. Гьесул умматалдасанги мун гьавиларила, гьелги дуда рихьизе гьечӀила, гьезул аварагги гьездасанго вугила абулеб буго. Гьединаб хиралъи, тӀокӀлъи жодое кьурал гӀадамал руго, уммат буго нилъ, МухӀаммадияб уммат. Цинги гьебгощинаб хиралъи, тӀокӀлъиги жодое кьун, Аллагьас кӀодоги гьарун рукӀун ругеб хӀалалъ, гьеб хиралъиги тӀокӀлъиги къабулги гьабичӀого, жодорго гьаваялда, нафсалда нахърилълъун, Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъичӀого, ахир къиямасеб къоялъ гьединан нилъ жанир унгурого, цоги умматалъе хӀарам алжанги гьабун букӀаго, алжанги тун жужахӀ тӀаса бищи, гьеб гурищ кӀудияб гӀайиб? ЧӀахӀиял гӀарифуназда цояс абулеб буго, жиндир гьавагун цадахъ, ай хъубаб нафсалъе бокьаралдехун гьетӀигун цадахъ инсанасул букӀунила лъабго батӀияб хӀал. Лъабго батӀияб къагӀидаялъ гьетӀулила чи гьава-нафсалъе бокьухъе. ТӀоцебесеб хӀал — гьава-нафс жиндаса бергьин ва гьелъ жинца кверщел гьаби буго. ТӀубанго гьава-нафсалъ тӀад кверщел гьабурав чилъун вукӀин вуго тӀоцебесеб хӀал. Гьеб хӀал какун ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда аятги бицин рещтӀун буго: بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Мун валагьуларищ, дуда вихьаравищ, МухӀаммад авараг, абулеб буго Аллагьас аварагасдехун, гьидаяталда нахъвилълъинги тун, жив гьаваялъ бокьа-бокьаралде нахъвилълъунев чи, гьесухъ балагьулищила мун, валагьуларищила? Гьеб заманалда, доб цебе заманалдаха гӀарабал рукӀана жидеца лагълъи гьабулел, ганчӀие, цинги меседалъе, гӀарацалъе, гьединал жалазул жидецаго гьарурал хъанчазе лагълъиги гьабун гьедин рукӀанила гьел. Цинги гьез жодоруцаго, жодоцаго лагълъи гьабулел ругел ганчӀалги гъол хъанчалги чӀалгӀиндал, цинги басралъидал гъол сурун рихьидал, мех-мехалъ гъолги рек-рекун ран, цоги цӀиял гьарулаанила жодое, БетӀергьан Аллагьилан цӀаралги лъун. Цинги гьелъ рещтӀараб буго гьагъаб аят, гьеб рехсараб къабихӀаб сифат жиндие БетӀергьан Аллагьас гьабурав чи дов Абу Жагьал вугинги абулеб буго мехалъ, досул букӀанила гъодинаб гӀамал, гьарурал хъанчалги цинги чӀалгӀиндал рекун, цоги цӀиялги гьарун, гьав вугил жиндир Аллагь, гьав вугил БетӀергьан абулев. Цинги гьеб хъубаб нафсалъе бокьараб жо буго гьез гьабулеб жо. Гьел какарал квешалщинал пишабазехун гьетӀиялде гьавайин абулел гьелде. Жакъа къоялъ нилъецаги хӀалтӀизе булин, нилъего бокьухъе, нилъго нафсалъ ахӀаралъуве ин, гьебго хъанчазе лагълъи доз гьабулеб букӀараб гӀадин, гьаваялда нахърилълъун ин бугила гьеб. Гьанже гьагъаб аяталъ ишара гьабулеб бугил абулеб буго, малъулев чиги гьечӀого, жиндирго нафсалдалъун, ТӀадегӀанав Аллагь лъайги гьечӀого, гӀибадат-гӀамалалъул даражабаздасан даражаялде жив чӀарав, гьедин гӀибадат гьабулев чи сверулила гьаваялда нахъвилълъарав агьлулъун, ва гьев вукӀуна ТӀадегӀанав Аллагь гуресел лагълъи гьабулевлъун. Аварагас абухъе, зобалда гъоркь, ай, ракьалда тӀад жидее лагълъи гьабулелщинал жалаздасан гьаваялъе лагълъи гьабигӀан Аллагьасул ццин бахъунеб жо гьечӀила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бищун гьел хъанчазе лагълъи гьабиялдасагицин рихараб бугила Аллагьас гьаваялъе лагълъи гьаби чияс. ЦӀадуе, бакъуе лагълъи гьабиялдасаги рихараб бугила Аллагьас аскӀоб гьеб. Гьанже гьава-нафсалъе лагълъи гьабулеб даражаялдаса ворчӀизе, хвасарлъизе ккани, инсанас бищун цеве кквезе кколила жив Аллагьасе вачунев чи. Цеве ккаралъув инчӀого, жинда динги малъулев, цинги лъикӀабщинаги малъулев, Аллагь рехсейги малъулев гӀалимчиясда нахъвилълъине кколила, устар кквезе кколила чияс. Аллагь лъаялъул даражаялда жив вачунев. Гьедин гьечӀонани, гӀадада холила, лъикӀабщинаб гӀамал гьабулел бугилан ракӀалдеги ккун, гьаваялъе хӀалтӀулевлъун ватулила. Гьанже кӀиабилеб даража инсанасул доб гьава-нафсалъул. Гьавагун цадахъ кӀиабилеб хӀалин абунани, гьава-нафсалдаса гьав бергьун цо-цо мехалда, цинги гьава-нафс гьасдаса бергьун, кӀиязулго цоцалъ кидаго рагъ букӀин бугила. Цин Аллагьасе гӀибадат гьабизе бокьун, лъикӀлъи гьабизе бокьун, мунагьаздаса тавба гьабун, рехун тун мунагьалгун чӀей, цинги цо заманаялда мунагьаз нафсалъ тӀалъи босун, шайтӀаналъ къезавун, квешлъабазе босун лъикӀлъаби рехун тей, гьедин букӀунила кӀиабилеб хӀал. Гьанже тӀадабги букӀинарищха абулеб буго бусурманчиясда гьава-нафсгун даимго къеркьолевлъун вукӀин, аварагасги абун бугелъул: «جاهدوا أهواءكم كما تجاهدون أعداءكم», нужеца нужерго нафс гьаваялъулгун жигьад гьабейила, нужерго тушманасулгун, доб рагъул майданалда тушмангун данде вагъизе кин вахъунев, гьеле гьедин тушманасулгун гьабулев гӀадин, рагъ гьабулел рукӀайила нуж нужерго нафсалъулгун. Гьанже ахирисеб лъабабилеб хӀалин абунани, гьеб кколила тӀубанго гьава-нафсалда жинца кверщел гьаби. Аварагзабазул, Аллагьасул вализабазул, цӀакъго рацӀцӀадал, тӀадегӀанал макъамалъул гӀадамазул букӀунила гьединаб хӀал, гъол гьоркьо-гьоркьогӀаги додинаб гьава-нафсалъ гуккизе чӀоларила дол, тӀубанго кьили лъолила гьава-нафсалда тӀад. Гьединал чагӀазул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналда аятги рещтӀун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى». Гьев чиян абуни, магӀсият-мунагь гьабиялда аскӀов жив Аллагьасдаса хӀинкъарав, гьеб хӀинкъиялдалъун, гьеб магӀсият гьабиялдаса жив нахъги чӀварав, гьединго ТӀадегӀан Аллагьасул амруялда нахъги вилълъун, хӀарамаб жиндир хьул лъолеб жоялдехун гьетӀиялдаса жинца нафсги нахъ чӀварав, гьесул хӀакъалъулъ абулеб буго Аллагьас: «ХӀакълъунго къиямасеб къоялъ гьев чиясул вуссунеб бакӀ, Аллагь разияб рукъ, доб алжан бугила». Аварагас абулеб буго: «Бищун дун умматалда хӀинкъулеб жо бугила гьава ва хьул халалъи». Гьаваялъ, чиясул жинда жаниб бугеб гьаваялъ вачунила, нахъ чӀвалила хӀакъаб жоялдаса, гьанже доб хьул халалъиялъ, гьабги-гьабги жинца гьабизе буго, гьадинги-гьадинги вукӀине вуго кӀодолъидал, цинги цо заманаялдаса, 25 соналдаса гьабги гьабила, гьабги гьабила, минаги къачӀала, цинги чӀужуги ячин, гӀемерал лъималги рукӀин, гӀемерал хьулал халалъи букӀунила чиясул. Гьеб хьул халалъиялъ чиясда ахиратги кӀочон тезе гьабулила. Гьединлъидал дун бищун умматалда хӀинкъулеб жо гьеб гьаваги хьул халалъиги бугила абулеб буго аварагас. Гьединго гьебго гьаваялда нахърилълъин. Гьанже муфтияталъул рахъалъ бачӀун буго обращение гӀадамаздехун, нилъедехун бугеб хитӀаб буго гъоб машина бачиналъул хӀакъалъулъ. Цо дагьаб цере балагьун бачейила машинайилан абун, обращение бачӀун буго добасаха. ГӀемерал лъугьа-бахъинал лъугьунел ругила. Цинги нилъеда рихьизарурал адабалги цӀуничӀого, гьебго гьаваялда нахъги вилълъун бокьухъе нухаги хьвадун, гӀемерал чӀвай-хъваялги доб гьабги лъугьунеб бугила. Рехсонги руго гьанир гӀемерал лъугьа-бахъинал, кӀудияб колонна поездалъул нухде щведал чӀун букӀанила дагьаб цебегӀан. Гьеб колонна цинги гӀедегӀун вукӀунатила гъо лъимал-хъизангун цадахъ вугев чи, доб дандиясул нухдеги вилълъун, колоннаги хьибилалда нахъа тун, бищун цебе бугеб машиналда аскӀов вилълъун, поезд бачӀина гьечӀила абун анила гъодояхун кӀанцӀун. Бищун битӀун тӀаде щолеб заманги букӀун, ункъо-щуго машина цӀурал чагӀи киналго хвезарун руха. ТӀад поездги речӀун, гьединал лъугьа-бахъинал ахир заманаялъ цӀакъ гӀемер лъугьунел ругила, гьединлъидал дамакъа гьел машина бачиналъул адабал рицейилан абун бачӀун буго. Гьединлъидал цо кӀиго-лъабго хӀадисги аятги бицинаха. Гьанже Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Дуде тӀаде бачӀараб квешлъи, абулеб буго Аллагьас, дурго нафсалдаса бачӀараб буго. Ай, дуцаго ургъизги ургъун, бокьун бегьулареблъи лъалебги букӀун, квешлъи гьабулеблъи лъалебги букӀун, гьаби цо жо. Гьеб пуланаб пиша дуца гьабунани, гьелъие гӀоло Аллагьас мун пуланаб балагьалде ккезавулила. БачӀараб квешлъи гьеб дуе гӀоло бугила, дуцаго тӀаса бищараб пишаялъе гӀоло. Цогиги хадуб аяталда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابك من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Нужеде тӀаде бачӀараб щиб балагь батаниги, гьеб буго нужеца гьабураб ишалъе гӀоло бачӀараб. Цого магӀнаялъул кӀиго аят буго. Гьел аятаз бицунеб бугоха, нилъеца цо пуланаб иш гьабунани, нилъеда бихьизабураб къагӀидаялъ хьвадичӀунани, тӀаде бачӀунеб балагьги, доб Аллагьас хӀукмуги хисизабун, гьеб дуца гьабураб пишаялъе гӀоло балагь дуе тӀаде биччан толила. Гьанже гьеб машина бачунев чияс цӀунизе кколел адабал хъвалев вуго Къурбан МухӀаммад ХӀажияс «Адабал» абураб тӀехьалда, гьениса дамакъа адабазул жо цӀалила нилъее пайдаялъе рукӀине. Гьениб абулеб буго тӀоцебе: шоферлъун цӀалулев чияс гьеб цӀали гьабизе кколила тӀадчӀун мухӀканго, лъикӀаб хӀалалъ тӀадчӀун машина бичизеги бачизеги ругьунлъизе кколила. Гьединго Къурбан МухӀаммад ХӀажияс абулеб буго, Байгьакъияс бицараб аварагасул хӀадисалда абулеб бугила: лагъас цо хӀалтӀи гьабулеб бугони, Аллагьасе бокьулила гьеб хӀалтӀи мухӀканго гьабизе. МухӀканго гьабичӀунани, гьебги кколила гьес доб квешаб пиша тӀаса бищи, гьеб квешлъиялъе гӀоло Аллагьас хӀукму хисизабун тӀаде балагь биччалеб. Цоги абулеб буго, шоферасда тӀадаб бугила нухазул хьвадулел къагӀидаби цо течӀого цӀунизе, лъазаризе, дол специалистаз рихьизарураб куцалъ мухӀканго лъазаризе. Гьелъул хӀакъалъулъги бугила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъияв хӀадис: «Нужеда нужерго дуниялалъул иш лъикӀ лъала», – абун. Ай, лъикӀ лъазабейилин нужеца нужерго дуниялалъул иш. Лъабабизеги кидаго какичуриялда вукӀина. Гьанже машиналда нуха вахъулев вугонаниги, рокъов вугонаниги, даимго какичуриялда чӀайила. Нагагь цо жо кканани нуха, какичуриялда вукӀаго рухӀ бахъизе. Гьанже дов ГӀабдулхӀамид устарасила хӀажатханалдеги ун, къотӀив вачӀун, къотӀиб чури какичуризегӀанги, жанибго къедалда квералги чӀван, таяммум гьабулаанила. КъотӀив щвезегӀан чӀаго хутӀилищали лъаларил, рухӀ какичуриялда бахъизейилан абун. Жанибго таяммумги гьабун, къедалдаса таяммумги гьабун вачӀунаанила къотӀив какичуризе. Гьедин гьелъие гӀоло даимлъейила какичуриялда. Хадусеб ункъабилеб, машинаялде вахиналде цебе машиналъул хал-шал гьабизе кколила абулеб буго Къурбан МухӀаммад ХӀажияс. Щуабилеб, машинаялде вахиналде лъабцӀул «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр» абураб сурат цӀалейила, гьелъ нух битӀиялъе сабаблъун ккелила гьеб. Машинаялде вахунаго яги рещтӀунаго цебе кваранаб хӀетӀе лъейила. Хадубги машинаялде вахунеб мехалъ, бачунеб мехалъги бисмиллагь бахъун гурони бачуге. Бисмиллаялъул гьелдалъун байбихьичӀеб кӀвар бугебщинаб пиша баракат къотӀараб букӀиналъул хӀакъалъулъ хӀадисги бугила аварагас бицараб. Цинги машинаялде вахаравго Аллагьас кьураб кӀудияб нигӀмат ракӀалдеги щвезабейила, гьеб машина бачизе байбихьулаго абейила гьадин: «بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون», абураб аят буго Аллагьас рещтӀараб. Гьелъул магӀна ккола: дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьула, Аллагьасе дица реццги гьабула, дица Аллагь вацӀцӀад гьавула, гьале гьаб жо, ай машина букӀа, чу букӀа, нилъеца бачунеб бугеб жо, гьаб жо дие мукӀур гьабурав Аллагь вацӀцӀад гьавула. Гьеб Аллагьас дие гьаб мукӀур гьабун букӀинчӀебани, дидаго гьаб мукӀур гьабизе кӀвелароан. Нижедаго гьаб жоялда бажари букӀинароан. Нижги киналго Аллагьасде руссунеллъун ругойил абун гьедин абейила. 20 абунани, Аллагьас мукӀур гьабун гуребани, гьаб жо дида мукӀур гьабизе кӀвелароан, Аллагь вацӀцӀад гьавула дие гьаб машина мукӀур гьабуравил абун, гьедин абулаго бачизе байбихьила машина. ГӀемерал руго гьелда релълъарал адабал, нухаса чи нух къотӀун унаго, чӀезеги гьабун цевеса виччайила, гьединан чӀвалел ругел гӀемерал гӀадамал. Гьединго светофоралда рекъон айила, багӀараб баккараб мехалъ чӀун, гӀурччинаб баккидал ун, гьелдаго релълъараб скоростьги бихьизабураб къагӀидаялъ цӀунейила, нилъеда бихьизабураб къагӀидаялъ, шаргӀалда жаниб гьеб законалъ бихьизабуралдасаги цӀикӀкӀун скоросталда машинаги бачун чи хванани, гьев жинцаго живго чӀварав гӀадин вукӀинила. Гьединлъидал цӀуни гьабейилан абун лъазаб буго, нилъехъа гӀемераб жо буго гьаниб хъвараб, кинабго цӀализе нилъее заманги гӀеларо. Аллагьас нилъеда малъухъе, нилъедаго Аллагьас малъухъе, аварагас бихьизабухъе, шаргӀалда рекъон хьвадизе киназего тавфикъ Аллагьас кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.